Nagtikang ako hini mga 5 years ago na. An kamatay ni Mano Leo, ako na nagpadayon han iya tuba painting para diri mawara an tuba nga, an iya legacy, an iya painting. Very honored kami kasi first time nag-api an Philippines hin kuan, hini nga dako nga art fair. Dinhi ha Region 8, duha la kami nga naupod hini nga pinakadako nga art fair ha Malaysia. Ini nga Art Expo Malaysia, gin-held dinhi han September 17 ngadto 24. Kaupod ko an akon grupo nga MASA, Malalayang Alagad ng Sining at Adhikain. Usa ini nga international art group. Kami an official representative han Philippine Embassy. Pagkita nira han akon painting, kon diri hira makasabot han medium, bagat pagkita nira, ordinary la nga paint. Pero once nga ginyayakan ko nira nga tuba, napapausa hira nga nagpapakiana gud hira ha akon kon gin-ano an proseso. Visual art kasi medyo diri ka gud makakatapod hiton in terms of monetary. Kailangan mo may iba ka nga raket. Para sa akon, nag-imprint akon t-shirt, nagtatato. So, ada ko nakuhang kwarta, kapalit kon art materials. Iton visual art kasi, ada na ito ha imo, pag ana ka ha imo, ada na ito ha imo. Baga ka la nagreresyo nga diri mo ginpipirit, baga ka la naginhawa. Baga ka hin ginggugutom, gusto mo magkapot hin brush. Sugad la ito, pero kon it iba, bisan mag-ineskwela, kon waray talaga ha ira, waray. Ako hi Dante Enaje, usa nga visual artist, usa nga Taclobanon.